masuk di dapur guys. Oke, sekarang ini kita masak guys. Sekarang ini kita masak buah puluh. Buah puluh panas kan kuat ini. Bahannya simpel-simpel saja guys. Simpel saja, bawang putih dan bawang merah. Oke. Hari ini kita masak dia yang sangat simpel, yang tradisional. Oke guys, teruskan nonton video ini sampai habis. Bagaimana cara saya masak buah puluh. Aromnya sudah naik, sekarang kita masukkan ya. Selesai pula, tapi saya pakai. Sekarang ini kita masukkan ini cili sayur guys. Oke, masukkan saja. Sekarang kita masukkan air guys. Cara masak buah puluh yang tradisional, simpel-simpel saja, tapi memang sedap. Oke, sekarang kita masukkan garam. Masukkan Ajinomoto. Oke, inilah cara memasak buah puluh. Sekarang ini kita tunggu dia mendidih saja guys. Ini buah puluh guys. Cara masak ya. Kita ada letakkan sedikit 2 biji cili sayur. Oke guys, buah puluh kita hampir-hampir masak sudah. Nah, inilah cara masaknya guys.
Oke guys, kuah puruh kita sudah masak. Sekarang kita cek ya. Mantap guys. Memang the best lah. Masak tradisional. Memang macam ini guys. Yang sangat simple tapi sedap. Jangan lupa guys, subscribe, like, komen dan share. Terima kasih kerana menonton video ini sampai habis ya. Oke, jumpa lagi kita video yang akan datang. Oke, sudah masak guys. Sekarang kita padamkan api. Oke, bye bye.